Hospital Nasionál Guido Valadares liuhusi Sentru Matan Nasionál atende konsulta matan ba guarda prizioneiru no prizioneiru sira hodi selebra Loron Mundiál Matan. Atividade konsulta matan ba guarda prizioneiru no prizioneiru ho tema Hadomi Ó-nia Matan hala'o kinta-feira semana ne'e iha prizaun Becora, Dili. Konsulta matan ne'e husi pesoál saúde iha Sentru Matan Nasionál kada tinan sempre realiza atividade ne'e iha semana daruak kada fulan Outubru. Diretór Ezekutivu Ema ho Defisiénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Belmeiro Jerónimo hateten, guarda prizioneiru no prizioneiru sira mós presiza hetan atendimentu ba matan. Programa saúde matan mundiál ne'e, kada tinan ne'e, ami sempre selebra. Kada tinan monu iha fulan Outubru, ba iha kinta-feira, ba segunda semana ne'ebé maka monu iha fulan Outubru. I agora daudaun ami mai halo konsulta iha ne'e, programa ne'ebé maka iha, tema ne'ebé maka ami iha ba tinan ida-ne'e dehan Hadomi Ó-nia Matan. Ne'ebé ita sira ne'ebé mak iha liur ne'ebá ita sente, oinsá ita bele ba konsulta iha sentru saúde, ba fasilidade saúde sira ne'ebé mak besik, ita hetan duni atendimentu husi pesoál saúde sira, liuliu ba sira ne'ebé maka presiza, outru presiza hetan atendimentu ba matan, ita iha liur ita hetan, maibé ita-nia maluk sira ne'ebé maka iha ne'e, sira mós presiza, dala ruma sira mós hakarak haree mós hanesan sira ne'ebé maka iha liur ne'e, entaun ami ho ekipa mai selebra Loron Mundiál Saúde Matan ne'e hamutuk. Aleinde ne'e, Diretór Estabelesimentu Prizionál Becora, João Domingos hateten, tratamentu ne'e atu kontrola matan, no programa ne'e responde pedidu ne'ebé hato'o ba Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares fulan ida antes. Kona-ba tratamentu, ohin tratamentu jerál ba ida-ne'e, iha tratamentu ba moras rua. Maibé moras urjente. Ida ba tratamentu ba nehan, no mós ba tratamentu ba iha matan. Ida-ne'e la'ós katak ohin loron ba ita-nia maluk sira laran ne'e, iha 515. Ita la iha serteza katak na'in hira mak moras. Tanba ida-ne'e tratamentu ne'e em jerál para atu halo check up sira-nia matan, check up sira-nia nehan hotu. Ne'ebé la'ós katak moras mak mai. Iha moras, no mós ne'e, se moras ne'e tratamentu loroloron. Ida-ne'e atu resposta mós ami-nia karta, ami resposta karta antes, fulan ida antes. Ami hakerek ona karta ba iha diretór ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, para atu bele mai halo tratamentu ba iha nehan ho matan. Tuir dadus ne'ebé maka jornalista Televizaun Timor Post asesu, totál prizioneirus hamutuk 515, kompostu husi krime droga na'in tolu, dadur minoria 29, estranjeiru na'in 10, eis-PNTL na'in hitu, eis-F-FDTL na'in tolu, no feto na'in rua. Reportajen Paula Ataide, Tifania Sanches no Cesarina da Costa, Televizaun Timor Post.